Blandat, dili ka mag-gawa sa balay ha. Kaya nga naman, oy, Tungod sa gubat sa Iran o sa Israel. Ha? gi, pag sure, oy, kalayo ra ato. Na, ayaw gid pag-ingana ba? Kay nadamguan ti ka ba? Di na tinuod, oy. Damgura na. Hungara na sa imong katulugon, oy. Hmm. Remember, duara ba paingan sa damgo? Matinood or dili? Be. Unsa lugar? Imong damgabi, ha? Giplanuhan ka? Ikaw ibala sa kanyon?